batuk sama bersin nggak, Dek? Sering, wong masih kecil. Masa sih kalau masih kecil sering batuk gitu? Iyalah, kata mama, anak kecil gampang ketularan orang sakit. Bener juga. Iya, teman-teman, kalau batuk sama bersin nggak ditutupin sih. Apanya yang ditutupin, Dek? Ya mulut sama hidungnya toh. Pakai tisu atau sapu tangan. Oh alah gitu. Iyalah, nanti kalau nggak gitu kuman sama virusnya nyebar, kan bisa nular. Nularin apa, Dek? Ya batuk sama pilek lah. Kalau sakit nggak masuk sekolah minum obat terus kan nggak enak. Biar nggak nular, kalau batuk sama pilek ya ditutupin. Habis itu cuci tangan, pakai masker. Kalau pakai tisu jangan lupa dibuang ke tempat sampah. Biar nggak bikin jijik ya, Dek? Iya, udah dibilangin